Абон ӕгас дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц цымыдисаг дзаумӕттӕ чи ӕрхъуыды кӕны, ахӕм сывӕллӕтты бон. Кӕд хӕрзӕрыгон сты, уӕддӕр ахӕм проекттӕ саразынц ӕмӕ бирӕ хистӕртӕн сӕ сӕрмӕ дӕр не рцӕудзӕн. Ӕрвылаз 500 000 сывӕллонӕй фылдӕр ӕрхъуыды кӕнынц алыхуызон прибортӕ ӕмӕ техникон фӕрӕзтӕ. Цӕгат Ирыстоны дӕр курдиатджын сывӕллӕттӕ бирӕ ис. Се хсӕн 14-аздзыд Фидараты Герман. Уый алы бон дӕр кусы йӕ проекттыл. Фӕнды йӕ адӕймаджы цард ӕнцондӕр ӕмӕ ӕдасдӕр скӕнын. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Предположим, что сигнализация сработала, все происходит практически вот таким вот образом. То есть питание подается, штатная сигнализация автомобиля срабатывает, и на телефон начинает приходить сообщение. Цалынмӕ йе мгар лӕппутӕ сӕхи ирхӕфсынц, уӕдмӕ цыппӕрдӕсаздзыд Фидараты Герман архайы йӕ ног проектыл. Хӕрзчысылӕй бамбӕрста робототехникӕимӕ йӕ йӕ фидӕн сбӕттын кӕй фӕнды, уый. Афӕдз размӕ ӕрмысыд зондджын сигнализаци, ныртӕккӕ ууыл кусы. Ӕхсӕнадӕн ӕй фӕндыд исты хорз хъуыддаг скӕнын. Я хочу сделать так, чтобы она отправляла не только то, что произошло, произошел какой-то несанкционированный доступ. Я хочу сделать так, чтобы она могла еще отправлять координаты. То есть если автомобиль был, например, угнан или, ну, или в общем, перемещен куда-то, то она отправляла еще и собственное местонахождение. Йӕ бакастӕй прибор стыр нӕу, фӕлӕ арӕзт у бирӕ гыццыл ӕмӕ вазыгджын хӕйттӕй. Уыдонӕй иу дӕр куы асӕтта, уӕд сигнализацийы куыст фӕкъуылымпы уыдзӕн. То есть, как видим, устройство модульное, оно состоит из нескольких компонентов. Первое – это плата Arduino, она управляет всей логикой устройства, то есть именно она принимает сигнал с автомобиля. Вот эта плата, она умеет отправлять сообщения, ну и вообще работать с сотовой сетью. Таким образом, вот из чего состоит моя сигнализация. Герман йӕ гӕрз куысты мидӕг дӕр бафӕлвӕрдта, ссардта шофырты дӕр, кӕцыты бафӕндыд сигнализаци йӕ хӕдтулгӕйыл сӕвӕрын. На машине знакомого он сам согласился на этот тест. Ну и мы вместе подключали, тестировали, как-то дорабатывали. И в итоге у нас получился готовый продукт. Ӕрыгон ахуыргонд йӕ фидӕн бӕтты ног проекты арӕзтадимӕ, бизнесы бацархайынмӕ дӕр йӕ хъуыдытӕ цӕттӕ сты. Хъӕуы ма йӕ ӕрмӕст йӕхи хуызӕн ӕрыгон программистты къорд ссарын. Биджелты Бертӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.